Ég vinn hérna á bráðamóttökuna því þetta er langskemmtilegasta deildin. Ég er búin að vinna við bráðahjúkrun í næstu 30 ár og ég bara hlýt að vera adrenalín fíkill. Ég bara lifir og hrærist í þessu. Það er kannski það mest spennandi við starfið, það er bara óvissan. Þú veist aldrei hvernig vaktin verður, þú veist aldrei hvernig næsti dagur verður. Þú veist aldrei hvar þú verður næsta dag, hvort þú verður á fremri hlutanum, innri hlutanum, uppi, niðri. Mestu áskoruna við þetta starf, það er að halda haus. Það er áreiti allstaðar, það er að ná að finna út hvað er mikilvægast í hvaða skipti, geta forgangsraða störfunum, ofta mörgu sinnum á hverju einustu vakt. Í dag er ég hér á Skammareyningunni. Þetta er herbergi fyrir 8 sjúklinga sem að annarkvort er að bíða eftir að komast upp á deildir á spítalanum eða þá þurfa að vera aðeins lengur heldur en 6 tíma og þurfa að fara í nokkur fleiri rannsóknir eða fá blóðgjöf eða sýklalyf og geta svo útskrifast heim. Þannig ég byrjaði í morgun með 8 sjúklinga og núna klukkan 1:30 og ég er búin að útskrifa 2 deild og 2 heim. Ég gengi í öll störfin hérna, ég er hluti af neyðarmóttökuteyminu, ég er hluti af viðbragðsteyminu, þannig ég get þessuna átt vona því að ef það er slys eitthvað staðar að þurfa að klæða mig í galla og fara með þyrlunni eitthvert. Ég er vaktstjóri á báðum hæðum, ég er í forgangsflokkunni frammi, ég get hoppað í alla skó og setta með alla hatta hérna á deildinni. Ég útskrifast náttúrulega úr hjúkrun 92, kláraði diplómanám í bráðahjúkrun 2010. Ég er búin að fara reglulega á ALS og námskeið og PALS eða barnaendurlífunar námskeið, tráma námskeið. Ég er hluti af hæfniviðmiðum hjúkrunarfræðinga hérna á bráðamóttökunni, sé nýliðana eða þá sem eru með minnsta starfsaldur á bráðamóttöku og gríðarlega skemmtilegt að sjá hjúkrunarfræðinga bara vaxa og blómstra og verða betri og betri.